Bonjour tout le monde, bonjour les enfants. Nous avons dans la matière lecture, bien sûr, l'objectif c'est, regardez l'objectif c'est identifier les types de textes. تحديد أنواع النصوص. كما كتعرفوا النصوص كاينين عدة أنواع، إذن النصوص ليست متشابهة، وهذا يدخل في الأسبوع الرابع والخامس. إذن معنا أربعة نصوص لي تيب دو تكست. Alors النص الأول، النص A: 1, 2, j'ai pendu un œuf. 1, 2, j'ai pendu 2 œufs. Dit la poule bleue. 1, 2, 3, j'en ai pendu 3. Répond l'oie. 5, 6, 7, j'en ai pendu 7. Répond la poulette. 8 et 9, il est beau mon œuf. C'est Claude Roy. Alors ça c'est le document A ou bien le texte A. Maintenant je vais lire le texte B. Un beau tableau avec des coquillages d'œufs. Ce beau tableau de la tortue en mosaïque est réalisé grâce au collage de coquilles d'œufs sur le simple dessin d'une tortue collé sur un rectangle de carton. هذا الطابلو رسمنا اولا واحد لا طورتو، ها هي اولا كنرسموا لا طورتو، ومن بعد كنديروا الكولاج، كنلصقوا عليها لي كوكي ديال البيض، كنقبطوا هذاك لي كوكي ديال البيض وكنلصقوهم عليها. دونك هادشي اللي كيهضر عليه النص. La mosaïque de coquilles d'œufs a permis de donner du relief. دونك شنو هو الغوليف؟ هما فاش غادي دوز يديك على هذا غادي تحس بان كاين البيض من الفوق طالع، يعني عنده واحد الارتفاع، ماشي بحال الرسم ما عندوش الارتفاع، كتكون الورقه ملساء. هنا لا، غادي تكون واحد الغولياف، غادي يكون واحد الارتفاعات، المنحدرات، النزول والهبوط والنزول والهبوط الى اخره، كيتسمى غولياف. à la carapace de la tortue. Carapace هي ديك la maison ديال la tortue. Le coloriage des coquilles d'œufs en jaune paille orné de taches gris noires a rendu le tableau fascinant. زعما magnifique, très magnifique. ها هو الكولورياج، راه كاين لي كولور ما بيناتهم هنايا، نكبر واحد شويه تشوفوا لي كولور. دونك كاينين لي كولور هنا، راه كيبان لكم هنايا اللون، كاين البلو، كاين داكور، كاين المارون، كاين لو فيولي، كاين لو فير، داكور. يمكن لكم تلونوهم، ما تخليوش البيض كما لصقتوه يبقى. كاين اللي غادي تخليوها، كاين اللي غادي تلونوها، مثلا واحد الجزء يتلون واحد الجزء يبقى. دونك هذا التكست رقم بي، دولة بي. لو تكست سي: لوا aux œufs d'or. اي chaque nuit، كل ليلة، لوا بوندي ان œuf، بيضات واحد البيضة، aussi gros، ضخمة، aussi beau، ولكن ديك البيضة ديال الذهب، aussi parfait que le premier. Au bout d'une semaine، جوزيف، في خلال أسبوع، جوزيف أشتا دي تير، شرا واحد الأرض، et quelques vaches، وبعض البقرات. Mais il n'était pas encore vraiment aussi riche qu'il le souhaitait. واخا شرا هذاك الشيء ما رجعش لاباس عليه كيفاش كان كيتمنى. C'est bien long، طويل الطريق، dit-il à sa femme. Pourtant، لكن cet oie doit avoir une quantité d'œufs en or dans le ventre. غادي يكون باينه عندها واحد الكميه كبيره ديال داك البيض الذهب، ديال الذهب في البطن ديالها. Pourquoi attendre si longtemps؟ لماذا الانتظار لهذه المده الطويله؟ Je vais les prendre tout de suite. غادي ناخذ هذاك البيض دابا، maintenant. aussitôt dit aussitôt fait. هذا تعبير زوين تحفظوه. حينما قال تلك الجملة شرع في تنفيذها. aussitôt dit aussitôt fait. Joseph empoigna un couteau. خدا واحد السكين، tua l'animal، قتل هذاك الانيمال، et lui ouvrit le ventre، وفتح له الكرش ديالو. hélas، مع الأسف، le fermier avait beau se frotter les yeux، بدا كيحك في عينيه، il ne voyait pas le moindre petit œuf d'or، ما لقى حتى بيضة ديال الذهب. تصدم. oh là là، gémit sa femme، المرا ديالو قالت oh là là، qu'est-ce que tu as fait؟ ماذا فعلت؟
Nous voilà bien avancés maintenant. Si seulement nous avions eu la patience d'attendre, maintenant, nous ne serons plus jamais riches. De ce jour, Joseph ne rêva plus jamais de devenir très riche. Conte populaire, حكاية شعبية. هذا النص السي. النص دي les femelles des oiseaux pondent des œufs. أنثى أو إناث الطيور تبيض البيض. وهنا عندكم واحد لو ديسان الرسم ديال البيضة، الرسم علمي ديال البيضة سيونتيفيك. كاينه لا chambre à air, il y a le blanc, il y a les membranes et il y a le jaune اللي كناكلو المح الدخلانيه، و لو جون اللي كناكلو هذا كيكون داك البيض فاش كنسلقوه كيرجع بيض هادشي. داكوغ. وهنا كاين واحد المجموعه ديال الغشاءات الداخلين. كاين لا شومبر دير ديال الهواء، كاين هاد الاخر، وكاينه الاخرى ديال لي مونبران فين كيكون الجنين. وهنا غادي نقراو لو تكست. Dans un œuf d'oiseau, في بيضة طائر, on distingue, نميز la coquille blanche ou colorée, كاينه واحد la coquille, deux fines membranes qui sont collées l'une contre l'autre, sauf au gros bout de l'œuf où elles se séparent pour former la chambre d'air. هنا كيصاوبوا لا chambre d'air في الراس ديال البيضة، هنا كيصاوبوا لا chambre d'air في الراس ديال البيضة اكزاكتومون. حتى فاش كيبغي الفلوس يخرج كيجي ساهل باش يخرج، تما كيتفتحوه. لو جون سيتوي او ميليو دو بلون، وكنصح التلاميذ باش ياكلوه لانه هو المفيد. هذاك لو جون اللي عندهم لداخل هو اللي فيه المواد الغنيه بالبوتاسيوم الى اخره. سي اون بول انتوري دو فين ممبران، حتى هي براسها كتكون داير عليها واحد الغشاء. اذا نشوفوا مع كاملين السؤال الاول. De quoi parle-t-on dans ces 4 textes؟ عن ماذا يتحدث كل نص؟ إذا في النص الأول الكاتب joue avec des mots. Il parle bien sûr j'ai pendu un œuf. Donc هو براسو الكاتب كيقول أنا بيضت واحد البيضة. J'ai pendu un œuf. وفي الأخير qu'il est beau mon œuf. جميلة هذه البيضة التي صنعتها. Donc le كاتب هنا هو كيهضر على راسو. 1 2 j'ai pendu un œuf. 1 2 j'ai pendu 2 œufs. داكوغ. رد راسو دجاجة، اولا رد راسو من بعد غادي يرد راسو لوا، ومن بعد غادي يرد راسو اون بوليت. دونك الكاتب كيلعب بالكلمات وكياخذ الدور ديال بعض الحيوانات الاليفه اللي معروفه عند الجميع. بالنسبه للتكست بي un beau tableau avec des coquillages d'œufs. Le texte parle d'un tableau avec des coquillages d'œufs. C'est un dessin qui était décoré par des coquilles d'œufs. Pour le texte C, il raconte une histoire de Joseph et sa femme avec le truc qui pendait des œufs, bien sûr, des œufs d'or. Donc c'est une histoire. En général, c'est une histoire. Il y a le début de l'histoire, le milieu de l'histoire, les péripéties et la fin de l'histoire. Le texte D, c'est un texte qui parle de la constitution, bien sûr, d'un œuf. Quelles sont les différentes parties d'un œuf? D'accord? Deuxième question. Parle-t-on des œufs de la même manière? هل نتحدث عن البيض بنفس الطريقة؟ لا. لا بطبيعة الحال. Quatrième question. Dans quel texte raconte-t-on une histoire? Bien sûr, c'est dans le texte C, là où il y a Joseph. La cinquième question. Dans quel texte décrit-on un objet? كنوصفوا واحد الشيء. فين كنوصفوا؟ Bien sûr, c'est dans le texte numéro B. Ce tableau de tortue mosaïque est réalisé grâce au collage كنوصفوا أن كنلصقوا d'œufs sur le simple dessin d'une tortue collé sur le mosaïque de coquilles d'œufs a permis de donner de relief à la carapace. D'accord? Dans quel texte donne-t-on des informations? Finalement, le texte اللي كنعطيو فيه معلومات. Bien sûr, c'est le texte D.
معلومات حقيقية. Huitième question, complète les phrases avec un récit, une poésie, une description, un extrait d'encyclopédie. Alors, pour le texte A, c'est une poésie. Pour le texte B, c'est une description. Pour le texte C, c'est une histoire, c'est un récit. Et pour le texte D, c'est un texte d'encyclopédie, bien sûr. Et voilà, je vais vous lire, je retiens. Pour reconnaître les différents types de textes, je dois observer leur forme qui va m'aider à les identifier. خصني نلاحظ الشكل ديال النص باش نحدد النوع ديالو. Je fais attention, خصنا نرد البال à la disposition du texte sur la page يعني كيفاش داير التكست مكتوب. ثانيا à la présence ou non de sous-titres et de dessins، خصنا نرد البال واش كاين عناوين صغيرة أو لا رسومات. وخصني نشوف à la longueur طول ديال التكست par rapport aux illustrations بالنسبة للصور bande dessinée album. Les textes qui racontent une histoire sont des textes narratifs فيهم la narration الحكي بحال كما شفنا في التكست سي. Les textes qui donnent des informations sont des textes informatifs بحال D. Les textes qui décrivent une personne, un animal, un objet sont des textes descriptifs بحال le texte B هو هذا descriptif. Mes amis, je vous demande de bien refaire cette vidéo et la refaire plusieurs fois pour retenir cette très très belle leçon. Et je vous souhaite une bonne santé pour tout le monde. N'oubliez pas de s'abonner à la chaîne Prof Farid et n'oubliez surtout pas de partager cette vidéo pour vos amis. Au revoir, merci, à bientôt.